Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Te aijja video mazé saiyum de netu hoóde ki, ar netu híba hoóñtte banaiye, netu mazé de hon hon dec ókkol cámil asé, member hon hon dec ókkol member asé, ín saiyum aijja video mazé. Te netur moksód ki, ar híba hoóñtte banaiye de, híyan saiyum. Tóile foila cúrur mazé netu hoóde híba North Atlantic Treaty Organization buli hoó, íbare baittar mazé netu buli hoó. Te íba foundation óilde, híba banaiye de 4 tarík, 4 mac, 1949 mazé banaiye, 12 wán dec cámil óiyore foila cúruttu banaiye. Híyar mazé ehón member asé dec óilde 30 cán. Te onora dekír de world map or mazé ziín háil goríyore mark diye hín óilde netu join óiye de member ókkol dec. Te héçe hon hon dec óiye de hín ó saiyum. Te netu yar mazé foila cúruttu bana 12 wán dec accíl de. Te fisóttu abar thaime thaime join óiyore 30 cánor mazé foóñsce. Ar netu dec ínor mazé musolman dec hon asé yían ó saiyum. Te netu íba kiyólla bana giyé hoilé, íba óilde duniyar 2 lombor lorai hótom óibar cómot mazé banaiye. Te íba banaibar moksód óilde ek dec loiyaré ekkán dec loiyaré lorai no gorón, hítara mili juli tákon, security babute banai giyé. Te netu íba foila cúrut banaibar cómot 12 wán dec accíl, dec hín óilde hon hon dec yían ore sai. United States, France, United Kingdom, Norway, Italy, Canada, Denmark, Netherlands, Belgium, Portugal, Iceland, Luxembourg. Te e 12 wán dece netu íbare banail. Tar baade fisóttu zaiyóre join óite óite 30 cán, ehón current or mazé 30 cán asé. Te 30 cán member hínor bútore hon hon dec hín ó sai. Te current 30 cán asé de héçe bútore hon hon dec hín ore sai. Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, France, Germany, Greek, Hungary, Iceland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherlands, North Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, United Kingdom, United States. Te netu dec 30 cán inor bútottu sirif Turki ekkán Muslim dec asé de netur mazé. Yían óilde Muslim majority country hín NATO member countries. Tóile acá gorí beggín buzí faijjó, beggíne buzí faijjó video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.